Omogendi epigipigi kurwase stage ya Sameta omonyakaine buna Omindo Obwogi oyobwate emyaka 25 ni ganyora mosekono bwe parase ensemo ya Sameta Mokarate chinsainya chia mambe litukolya rero maega yogotumwa negali yenyagitali ya Neocare Specialist Hospital yigotoka asomo chibogembo nigo omubere onyagosira obelire bosyo bwegesieri kinyagitali ya Neocare maega yabagendi chipigipigi amo nabateneneri benyagitali eyo ogotwara okomusanana igoro yogotenenera emeroberio ya nyagusira egento kirira nyagusira kobera asubusyo bwegesieri ekyo asechinsa isano na isato nyagusira nigo arusi wa sengendu ya ogembo na kubeko bosyo bwenyagitali ya Neocare asikerie family egotebuna nige nyagitali eyo yangire gotenenera emeroberio ya nyagusira nigo abekwase engendu nyagitali ya hema ekero emirobulinde egendete kubwatia Samaria dadis masingorukwa umare mochemani boda bomachoge chache na ndo mokonyi bo monyakero gokisi county asamangana yo Burundi lakini egari yaruo koboko kwa yacha kurigyo mumuro itasakire arenge oikera abo mumuro itoikugunya gitari general ya Ugembo na ndo sirio bogima bwaye Samaria tangorukwa George Osugo mochemani osameta boda yotu abeina mayenda mono asogo siria oyo minto David Yomosh osominde kuru stage ya Sameta koruchisainya twatemire kurwanirira tonyora management yenya gitari tokagambe nero na kira tu assist no nemeroberi yae na kikende kiragende kurugaiga no mumuromoke taragacha nyomba na bwatu musubati amoko ya tarakanira nenya gitari gusininya gutu assist no nemeroberi umwana urigare ntakana ngina na ise basirite kare abana bamwambaro nere breri wina nero kubaragira kiregento lakini rende ntonyo chiri komane chikonyoro manyene nyagitari Samaria Isayo eri chairman ya Sameta Mokwera ward nyene nyagitari yegari yabo yatuma umurwaire umumuroyo igoba ibisire bangire kugoroka egere tokwane tokonyane in fact yakerege ndo kyabeire na babantu bakora ama boda lakini boda teri bantu babe ekero mukwanete igo twagechi gusana paka twachire konyoro musamario chire kotokonya bo marago baiga nekero twagambire tuigwananire twamenye gosoka mubere kurwenya gitari ya uchire mochari nyagitari paka saa hii na tokwana iga management kende ngeyo ya kwanda na into ibe hata mabibi sambarara aina magosa sana kira kerege ndo kiabeire tigakoranga boda ne rumube kira umuntu para naga ni iri atare tokonyora gituki para ugitume guikokere ugebogerere bunoko bogerera kende gyo omogendi gipigi kurwase stage ya Sameta omonyakaine buna Omindo Obwogi oyobwate emyaka 25 ni ganyora mosekono bwe parase ensemo ya Sameta Mokarate chinsainya chia mambe litukolya rero maega yogotumwa negali yenyagitali ya Neocare Specialist Hospital yigotoka asomo chibogembo nigo omubere onyagosira obelire bosyo bwegesieri kinyagitali ya Neocare maega yabagendi chipigipigi amo nabateneneri benyagitali eyo ogotwara okomusanana igoro yogotenenera emeroberio ya nyagusira egento kirira nyagusira kobera asubusyo bwegesieri ekyo asechinsa isano na isato nyagusira nigo arusi wa sengendu ya Ogembo na kubeko bosyo bwenyagitali ya Neocare asikerie family egotebuna nige nyagitali eyo yangire gotenenera emeroberio ya nyagusira nigo abekwase engendu nyagitali ya hema ekero emirobulinde egendete kubwatia Samaria dadis masingorukwa umare mochemani boda bomachoge chache na ndo mokonyi bo monyakero gokisi county asamangana yo Burundi lakini egari yaruo koboko kwa yacha kurigyo mumuro itasakire arenge oikera abo mumuro itoikugunya gitari general ya Ugembo na ndo sirio bogima bwaye Samaria tangorukwa George Osugo mochemani osameta boda yotu abeina mayenda mono asogo siria oyo minto David Yomosh osominde kuru stage ya Sameta koruchisainya twatemire kurwanirira tonyora management yenya gitari tokagambe nero na kira tu assist no nemeroberi yae na kikende kiragende kurugaiga no mumuromoke taragacha nyomba na bwatu musubati amoko ya tarakanira nenya gitari gusininya gutu assist no nemeroberi umwana urigare ntakana
ngina na ise basirite kare abana bamwao mbaro nere breadwinner nero kubaragiri kire gento lakini rende ntonyu chiri ko manage konyoro manyene nyagitari Samarieta Isayo Eli chairman ya Sameta Mokwera Ward nyene nyagitari ye gari yabo yatuma umurwaire umumuroyo igoba ibisire bangire kuhoroka egere tukwane tokonyane. In fact yakere gendo kyabeire na babantu bakora ama boda boda lakini boda boda teri bantu babe ekere mukwanete igo twagechi gusana paka twachire konya rumu Samaria chire ko tokonya bomba maragobaiga ne ekere twagambire twigwananire twamenye gosoka mubere kurwe nyagitari ya uchire mochari nyagitari paka saa hii na tokwana iga management kende ngeyo yakwanda na into ibe hata mabibi sambarara kana aina magosa sana kira kerege ndo kiabeire tigakoranga boda boda ne rumubi kira umuntu para naga ni iria tare tokonyora getuki para ugetuome kuikokere ugebogerere bunoko bogerera kende gyo omugendi epigipigi kurwase stage ya Sameta omonyekaine buna Omindo Obwogi oyubwate emyaka 25 ni ganyora mosekono bwe parase ensemo ya Sameta Mokarate chinsanya cha mambe alitukolea lero maega yogotumo negari ya nyagitari ya Neocare Specialist Hospital yigotoka asomo chibogembo nigo omubere onyagosira oberire bosyo bwegesieri kinyagitari ya Neocare maega yabagendi chipigipigi amo nabateneneri benyagitari eyo ogotwara okomusanana igoro yogotenenera emeroberio ya nyagosira egento kirera nyagosira kobera asobosyo bwegesieri ekyo asechinsa isano na isato nyagosira nigo arusi wa sengendu ya ogembo na kubeko bosyo bwenyagitari ya Neocare asikerie family egotebuna nige nyagitari yo yangire gotenenera emeroberio ya nyagosira nigo abekwase engendu nyagitari ya hema ekero emerobulinde egendete kubwatia Samarieta Dismas ingorukwa umare mochairman boda boda bo machoge chache na ndo mokonyi bo Munyakirogo Kisii county asamangana yo Burundi lakini egari yaruo koboko kwa yacha kurigyo mumuro itasakire arenge oikera bo mumuro itoikugunyagitari general ya Ogembo na ndo sirio bogima bwaye Samarieta Ngoroko George Osugo mochairman ya Sameta boda boda yotu abeina mayenda mono asogo siria oyo minto David Yomosh oso minde kuru stage ya Sameta koruchisa inye twatemire kurwanirira tonyora management yenye gitari tokagambe nero na kira tu assist no nemeroberi yae na kikende kiragende kurugaiga no mumuromoke taragacha nyomba na bwatu musubati amoko ya tarakanira nenya gitari gusininya go tu assist no nemeroberi umwana urigare ntakana ngina na ise basirite kare abana bamwao mbaro nere breadwinner nero kubaragiri kire gento lakini rende ntonyu chiri ko manage konyoro manyene nyagitari Samarieta Isayo Eli chairman ya Sameta Mokwera Ward nyene nyagitari ye gari yabo yatuma umurwaire umumuroyo igoba ibisire bangire kuhoroka egere tukwane tokonyane. In fact yakere gendo kyabeire na babantu bakora ama boda boda lakini boda boda teri bantu babe ekere mukwanete igo twagechi gusana paka twachire konya rumu Samaria chire ko tokonya bomba maragobaiga ne ekere twagambire twigwananire twamenye gosoka mubere kurwe nyagitari ya uchire mochari nyagitari paka saa hii na tokwana iga management kende ngeyo yakwanda na into ibe hata mabibi sambarara kana aina magosa sana kira kerege ndo kiabeire tigakoranga boda boda ne rumubi kira umuntu para naga ni iria tare tokonyora getuki para ugetuome kuikokere ugebogerere bunoko bogerera kende gyo omugendi